Адэкӏэ. Абу Умар Аль-Бар ибн Азиб, رضي الله عنهما, передал, что посланник Аллаха, صلى الله عليه وسلم, сказал одному человеку: «О такой-то, если захочешь лечь в постель, скажи: О Аллах, я предался тебе и повернулся к тебе лицом своим, и вручил тебе дело свое, и к тебе обратился в поисках убежища. По желанию своему и из страха перед тобой нет убежища и нет спасения от тебя, кроме обращения к тебе. Уверовал я в твое Писание, которое ты ниспослал, и ты и в твоем пророке, которого ты послал. И поистине, если умрешь ты этой ночью, то умрешь в присущем тебе от рождения состоянии. А если доживешь до утра, то обретешь благо». Аль-Бухари, Муслим. Нэгъуэщӏ къыпытэ? Абдеж иухрэ? Да? В той версии этого хадиса, который приводит в обоих сахихах, сообщается, что Аль-Бара сказал: «Посланник Аллаха, عليه الصلاة والسلام, сказал мне: когда захочешь лечь спать, соверши такое же омовение, какое совершаешь ты перед молитвой. Ляг на правый бок и скажи». После этого Аль-Бара передал нечто подобное вышеупомянутому, а потом сказал: а затем пророк, صلى الله عليه وسلم, сказал: и да будут эти слова последним из того, что ты станешь говорить в конце каждого дня. Ара зэхэфхауэ Аль-Бара ибн Азиб, رضي الله عنهما, къиӏуэтэж хьэдисыр бегъымбарым صلى الله عليه وسلم муслъымэнхэм къаригъэщӏа дуахэм ящыщ зы щыгъуэлъыжым и дей цӏыхум жиӏэну. Мы занщӏэу къыхощ цӏыхум цӏыхур щыгъуэлъыжым и дей Аллахь Тэхьэлам и ӏуэхур зэрыбгъэдилъхьэр, абы зэрыщыгугъыр, щӏыщыгугъыр сыт? Ущыгугъыну щыӏэр а зыра жера. Абы уфӏэкӏыу зыщӏыпӏи укӏуэфыну, къыпхуещӏэнуми, къыпхуэзыщӏэнур ара, къуищӏэнуми, къозыщӏэфынур ара, ауэдэу щыщыткӏэ абы бгъэдэплъхьэн хуейуэра уи ӏуэху. Итӏанэ мыбдежым де гу зылъытапхъэу ар жриӏа иужькӏэ, мыр жыӏэ ущыгъуэлъыжынум и деж жиӏа иужькӏэ, къызжеӏэжыт а бжесӏар жери жригъэӏэжауэ щыта Аль-Бара. Щыжригъэӏэжам щыгъуэ зыщӏыпӏэ и дей нэсри мы дуа езым къыжриӏам وبنبيك الذي أرسلت жери хэтщ. Ани си фӏэщ хъуа бегъымбар къэбгъэкӏуар, жери. Ар щыжиӏэжым щыгъуэ Аль-Бара وبرسولك الذي أرسلت жиӏа. Си фӏэщ хъуа уи лӏыкӏуэ къэбгъэкӏуар, жери. Сытым зэрихъуэкӏа? А? Набийр расулкӏэ зэрихъуэкӏа. Тӏури зы и гугъэри. Арати, хьэуэ, وبنبيك الذي أرسلت жиӏа. А? Абы сыт къикӏыр? Абы къикӏыр а дуа къэкӏуахэм, хьэдисхэм къыхэщ дуахэр ӏэмал иӏэщтымэ зэпхъуэкӏ хъунукъым. А? Зэпхъуэкӏми и мыхьэнэ зихъуэжыну, ещхь хъужынукъым. Ауэ сыт мыбдежым де зэмыщхьу хэтыр набиймрэ расулымрэ? А? Тӏуми я бегъымбарыгъэр къыхэща? А? Пророк и посланник. Посланник тхылъ зыбгъэдэлъхьара ди пророкхэр щыӏэщ, бегъымбар куэд тхылъ ямыӏыгъауэ. Мыбдеж нэхъ къыхигъэщыну зыхуейр бегъымбару тхылъи къыхуэкӏуауэ, бегъымбарыгъэри бгъэдэлъу, мыдкӏи езы и лъэпкъри къыхуеджэну и къалэн и пщэ дэлъу щыт цӏыхуращ. Мис апхуэдэу уеплъу щытмэ, ара? А? Апхуэдэу уеплъу щытмэ, тэмэмщ а мыстым жиӏар, Аль-Бара. Ауэ ауэдэукъым зэрызэпкърахыжар щӏэныгъэлӏ. Расулым жаӏэ, лӏыкӏуэ жиӏэура, щӏыпӏэ ягъэкӏуа жиӏэура. Абы цӏыхуи мэлэӏичи къеубыд жаӏэ. Мэлэӏичхэм яхэтщ расул. Яхэт Аллахьым щӏыпӏэ игъакӏуэ. Мис Джибрилри расул. Расул а Джибрилыр. Сыт теухуауэ? А? Тэ. Сэщ мыдрей Микаилри, Исрафилри, ахэр псори расул. Зыгуэр я пщэ дэлъ щӏыпӏэ ягъэкӏуа жиӏэура. Ауэ набий жыхуиӏэр цӏыху, цӏыхум фӏэкӏа хужаӏэкъым, жаӏэ. Хьэрыпыбзэм набийр цӏыхура зыхужаӏэр. Аращи, цӏыхум яхэт бегъымбарыр абы къыхигъэщыну зыхуейри набий жыӏэ жери, ара щӏыжригъэӏар, жаӏэ. Ар зы етӏуанэрауэ ущыгъуэлъыжым и дей ижьырабгъумкӏэ тегъуалъхьи жыӏэ, жеӏэ абы. А ижьырабгъумкӏэ утегъуэлъхьэн жиӏэр. Сыт ар ауэдэу щыщыту фи гугъэр? Сыт абы хэлъыр? А? Исламистам пхъэм могилу когда положат, на правый бок ложат. Абы зебгъэщхьура? Абы ещхь, ну, сон, как является братом смерти, из этого вот похоже на это. И на правый бок, и с медицинской точки зрения тоже полезно, даже человеку. И да, суном хотя, если возможность есть кровать, каба там тоже глаза на правом положении. Гъуэлъыпӏэ бгъэзэну. Ну, апхуэдэу щытыфынумэ. Ну, мис, мыбдеж къыхощ, ижьымкӏэ телъ хуейр. Мыра зи гугъу пщӏыр? Тэмэм, а жыпӏар хэлъщ абы. А ижьырабгъу, ижьырабгъур дэ къокӏуэ диным куэдым и дей. А? А ижь жиӏэр нэхъ япэ иригъэщ. Мыри абы ящыщщ. Итӏанэ узыншагъэ теухуауэ икӏи а ижьырабгъумкӏэ утелъмэ, а? Ар нэхъыфӏщ, а сэмэгурабгъумкӏэ утелъмэ, гум тегъэщӏауэ дэ уэхъу къытыбогъэхьэлъ. Гум тыбогъащӏэри, ӏэпкълъэпкъым зэран хуохъу жаӏэ. Ар зы етӏуанэрауэ, нэхъ а ижьырабгъумкӏэ жейр нэхъ къэушыгъуафӏэу щытщ жаӏэ. Мыдрей сэмэгурабгъумкӏэ телъыр и гум телъщи, и жейр нэхъ хьэлъэ мэхъу жаӏэ, къэушыгъуей мэхъу жаӏэ. Тэмэм? Кӏуарэ ущыгъуэлъыжым и дей, ауэдэу уи жейр бублэнура, армырауэ нэху щыхукӏэ ижьырабгъумкӏэ утелъын хуейуэра, абыкӏэ утемылъыфынкӏэ хъун ужеихукӏэ. Тэмэм? Мис ауэдэу къыбгурыӏуэн зэрыхуейр мы. Итӏанэ сыт жиӏэр, алейхи сэлату уэсселам, мис мы псалъэхэр жыпӏэнухэм, жыпӏэхэм я ужь дыдэ иту щӏы. Яни абы иужькӏэ зыри жумыӏэ жиӏэура. Мыбы сыт фигу къигъэкӏыжыр? Тэлкъиныр, а? Тэлкъиныр. А ла илахэ иллаллахыр иужь дыдэу цӏыхум жиӏэжамэ, жэнэтым кӏуэнущ жиӏэр. Нэгъуэщӏым уэ щыжепӏэм и дей, а? Ар иужь къызэребнэн иужь итын, зыгуэркӏэ абы иужькӏэ псэлъамэ, аргуэру зэ жепӏэжын, ара? Ауэдэу къыхэща? Мыри абы ещхь зыгуэркӏэ, ло жиӏэр. А жэщым улӏэу щытмэ, фитӏрэм утету улӏэнущ. Ло фитӏрэ къикӏыр. Тӏэ фитӏрэм тӏэ лъабжьэ, лъабжьэм, лъабжьэ хуэхъужым, къабзагъэм утет. Яни диным, диным и къежьапӏэм утету улӏэнущ. Зыгуэркӏэ нэху укъекӏыу щытми, хъер, хъерым улъэӏэсынущ. Яни Алыхьым укъихъумэну зыгуэркӏэ. Тэмэм? Яни япэм иджысту щыӏэм щыӏэжми, тэрухь, тэрухь нэмэз ящӏа иужькӏэ лӏыжьхэм къекӏуэлӏахэм жрагъэӏэу щыта иманыр къыдогъэщӏэрэщӏэж жаӏэу. Иджыри зэ аманту жыхуиӏэ, аманту жаӏэу щыта. Зэхэфхаӏэ, фрихьэлӏаӏэ, иджыри зэ къахьыжу иманыр. Мис абы лъабжьэ гуэр иӏэ, кӏуэ ауэдэу гупу узэхэсу жумыӏэу щытми, мис мыри абы щыщ жэщ къэскӏэ иджыри къэс уи иманыр зэ къэбгъэщӏэрэщӏэжу, Алыхь Тэхьэлам дей къыщыбгъэщӏэрэщӏэжу угъуэлъыжыным, абы лъабжьэ гуэр иӏэ. Цӏыхум иман бгъэдэлъщ, нэху къокӏри, андез къещтэ, нэмэз ещӏ махуэ псоми ара. Ауэ итӏани щыгъуэлъыжым дей иджыри зэ къигъэщӏэрэщӏэжыныр, ар ӏуэху дахэ, лей хъуӏымэ. Мис а Фатихьэм укъыщеджэм и дей махуэ къэс къытебгъэзэжурэ я нэхъ мащӏэр дапщэрэ зэрыжыпӏэр Фатихьэр? Фард къудейуэ къащти. А? А? Я нэхъ мащӏэр пщӏэрэ жыбоӏэрэ? Абы Ихдина ссират аль-мустакъим жыбоӏэ. Гъуэгу захуэм сытешэ, сытегъэувэ жыбоӏэ. Мис абы къикӏыр сыт? Гъуэгу захуэм утет-тӏэ Тхьэм жиӏэмэ. А? Нэмэз щыпщӏкӏэ утехьа абы. А? Абы къикӏыр сыт? Сы, сытеӏыгъэ. Сытеӏыгъэ жиӏэура. А, Уthманийхэм я зэманым. Хэт Уthманийхэр? Османская империя жыхуаӏэр щыщыӏам щыгъуэ. Мис ахэр гъэзэуат гуэркӏэ, гъэзэуат гуэр щыӏэу щӏыпӏэ кӏуэхьати жи. щӏэныгъэлӏ гуэрхэри яхэту ахэр хъалиф унафэщӏым и гъусэу. Зыдэкӏым зыгуэрым упщӏэ къитащ, моду Ихдина ссират аль-мустакъим жиӏэр апхуэдизрэ щхьэ жытӏэрэ, диным дыщытеткӏэ, дыщыхэткӏэ, аргуэру щхьэ дытегъэувэ, дыхэш жытӏэу щхьэ делъэӏурэ жиӏэу зыгуэр къаупщӏати, щӏэныгъэлӏыр занщӏэу зыгуэр зригъэпща. Ауэ зыдэкӏым барабан гуэрхэр яӏыгът. Еуэ, бум-бум жиӏэу еуэу ауэдэу яӏыгъти, мобы мо барабаным макъ ищӏыр зэхэпхрэ, жиӏа. Лӏо абы жиӏэ, дум-дум жиӏа, жиӏа. Дум-дум жиӏэм дауэ къикӏа хьэрыпыбзэм? Тет жиӏа, утемыкӏ а узытетым. А? Мис аращ жиӏа дыкъыщӏекӏыр. Утехьами тет, зытеӏыгъэ, а? Быдэу тет жиӏэура, дытеӏыгъэ жыпӏэу уелъэӏура Алыхьталэм жи.